Inside the ring, Jillian the Eagle King Herald. Ladies and gentlemen, this is 8 rounds of professional boxing and a lightweight division. Ang bango naman. Introducing first, Jillian Wardhouse. Mga netizens at fans muling kinilig sa aktres na si Jillian Ward at Eman Bacosa matapos personal na nanood at sinuportahan ni Jillian ang naging laban ni Eman. Tila muli ngang nagpakitang gilas at nagpakita ng husay si Eman Bacosa Pacquiao sa larangan ng boxing matapos niyang pabagsakin si Reynold Cundimang via TKO sa round 4 sa ginanap na laban nila sa Bohol Cultural Center. Samantala, hindi nga lamang suntok ang umani ng Siga 1 matapos ang laban dahil mapapanood na agad siyang sinalubong ng mainit na yakap ng kapuso aktres na si Jillian Ward na personal na nanood at sinuportahan ang kanyang laban. Ayon pa kay Eman Pacquiao ay lalo raw siyang na-inspire na galingan dahil nagsilbing lakas niya ang panunood ng aktres na si Jillian at syempre ng mga sumuportang fans. Narito panuurin ang mga bidyong na ibahagi. Shout out! Woo! Joy! Oh, everyone say go Emma! Go Eman! Fight, fight, fight! Continue. Okay lang. Hello po, Jillian Ward. Shout out, Jillian Ward. Beautiful. Jillian. Ayan po tumating. Hi! Sir, pag iya. Wow. Oh, bye. Excuse me. Bukod sa likod doon. Okay lang po. Okay. Dito ka na. Pag-picture rin na kay Miss Jillian. Miss Jillian. Let's go! Jillian! Ayaw mo yan. Go Power Rangers!
God bless Eman. And Lord, kayo na po bahala. Yes. Guide him. And tulungan niyo po siya na mapakita niya talaga yung talento na sa kanya, Lord God. And please protect him. Wala pong mayroon masama. Protect his health, Lord God. And let's go, Eman! Fight! Taas natin pizza. Boom! One time. Yes, Mike! Diretso man! Tanggal na ano. Patanggal po yung mouthpiece. Man! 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 Paluap! Paluap! Woo! At dinugasan. Man! Palo! Focus man, focus, focus. Focus! Focus. Katak, Nakatikim na! Nakatikim! Nakatikim! Nakatikim man! Patikimin mo! Patikim mo! Paramdam mo! Paramdam mo! Paramdam! Pitik! Konti lang. Sabot balik. Wake! Wake! Yung kulo, nak. Yung kulo. Galaw! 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 Suntok man! Man, sa counter ha. Ayaw. Yun! Iputok yan! Sa katawan man. Paramdam mo man! Sikit na kabot, sikit. Tanaw. Luwag lang, relax. Apir man ha. Apir. Yan naman. Unan mo. Sige. Suntok man! Bitaw! Man, focus man. Hinga. Hold. Focus. Focus man! Bitaw man! Bitaw! Sa counter man. Ingat ha! Ingat! Taas man! Taas! Una man yung jab. Shot. Yan. Yan! Bigay na! Bigay na! Natasikit na kabot man. Man! Bigay man! Bigay! Bigyan mo man! Bigyan! Sikit lang. Counter na ka. Bigyan mo! Ingat ha! Buday ka! Ingat! Jab! Kaya mo yan! Sige! Bitaw mo man! Bitaw mo! Bigyan mo! Patikim mo! Patikim! Guide mo man. Sige man! Combination man! Combination man! Combination! Yan! Man! Patikimin mo! Counter. Yan! Yan! Nice! Bigay! Bag! Nice! Bag! Nice! Yan! Yes! Yes! Liman! Huwag kumpiyansa! Huwag kumpiyansa! Huwag kumpiyansa! Bigyan mo! Patikimin mo! Nice! Bigyan mo! Patikimin mo! Bigay! Ingat sa lubong ha! Takip! Cover! Yan! Ganyan lang! Yan! Bigay! Tuloy mo! Hirap naman! Ayaw niya sa katawan man! Ayaw niya sa katawan! Ayaw niya sa katawan! Ayaw niya sa katawan! Ayaw! Nice! Ayaw niya sa katawan! Ayaw niya sa katawan man! Depensa laban! Let's end of round number 1. Round number 2. Pitik! Nice! Nice. Oh! Nice! Ayaw na yan! Sige lang! Man, huwag magkumpiyansa! Body man! Okay. Atak lang. Yan! Bag! Counter. Counter. Bag! Depensa! Wave! Ulo! Galaw! Unahan mo man. Ulo! Huwag ka magpauna. Gawas. Layo! Tutok! Upper! Pwede na yan. Wala na yan. Sige! Dagdagan mo! Bigay dagdag! Dagdag man yan! Bang. Bag! Katawan! Pitikin mo! Man, hinati ka man. Kontrolin mo man. Control man! Pitik! Luwag lang. Jab. Yan! Yan. Oh, man, bukin mo yung lawan man. Focus man. Dua. Dua! Jab man. Ikaw Jab! Galaw! Pitik. Pitik! Bigla jab straight mo. Jab. Bigla. Ikot! Malapit ka man! Layo man! Galaw! Bang! Galaw ka! Isa pa. Isa pa man! Nice! Sige! Bigay! Yan! Nice! Yan! Oh!
Rapido! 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 Rapido, Eman! Rapido! Kaya mo yan, Ek! Rapido, Eman! Rapido! Huwag kumpiyansa! Huwag kumpiyansa! Huwag kumpiyansa! Nagagalit si Gab, nagagalit. Okay, okay. Mr. Tapper! Putok na! Sige, laro lang! Yun! Sige! Huwag mo kumpiyansa! Pagod na siya! Pagod na! Kailangan mo! Yan! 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 Yes! Knock-out! Down yan! Nice! Man! Man! Huwag kumpiyansa, man! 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 Ay, kumpensa! Inate! Gawas! Gawas! Nice! Nice! Yun! Ulit! Yun! Ulit! Isa pa! Sangok! Yan! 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 Aray! Ayaw na yan! Nice! Patay yun! Let's go! Layo! Layo pa sa layo! Nice! Yan! Unsa! Galing mo! Idol! Patikimin mo, Dong! Ano mo? Paramdam mo! Philippines go! Philippines go, Eman! Iman sa lubog! Bigay sa straight! Nice! Yun! Ganda! Sabay! Maganda! Upper may kaliwa mo, man! Upper straight, man! Man, gamit upper sa kaliwa! Gamit din mo kaliwa mo, man! Man! Sige! Ratrat sa katawan, man! Katawan! Sige! Jump! Man! Isa pa! Jump straight! Man! Yan! Yun na! Tama na yan! Bigay na yan! Bigay na yan! Oh! Tulog na yan! Unsa! Fight! Fight, man! Huwag ka magkumpiyansa! Span! Man! Man, set up, man! Set up, man! Set up! Set up! Set up! Set mo! Set Set! up. Set! Anak! Bagsak na! Bagsak na yan. Ayaw na. Malambot na siya. Malambot na! Combination! Eh, jab now! Sige! Bigla! Jab straight, man! Bigla! Forward! Oh, baba! Ano pa mo dali? Go! Jab straight hook, man! Gamit ka hook, man! Gamit ka hook! Yung depensa man yan, depensa! Yan! Sabati ba? Double jump, step back, man! Distansya! Nice! Ganda! Tuloy lang! Yun! Yan! Yan! Yun! Patay na yan! Yun! Yes! Man! Lawas na! Wala na yan! Hukuk upper, man! Hukuk upper! Cover, man! Cover, ha? Wag bang kumpiyansa! Depensa, man, ha! Depensa! Oy! Loblo! Utong talaga. Gago. Man, sige, man! Focus, man! Noy! Focus. Focus, Noy! Focus! Noy, wala nang hangin yan, Noy! Wala nang hangin yan! Sige, wala nang hangin. Oh, sige. Unti-untiin mo. Oh, sige, man! Yun! Very Ganda! good, very good. Ganda! Kalit! Man, yung kaliwa, ha? Yung straight mo, bigla mo, forward ka kasi. Bato! Jab! Ka-counter yan. Jab! Unahin, Jabidan! Jabidan! Wow! Saksak mo, man! Saksak mo! Yan! Ganda! Pakilala mo kung sino ka! Yan! Yan! Paspasi! Paspasi yan! Puta! Yan na! Iba na! Tuloy mo yan! Nice! Ganda! Isa pa! Sukat jab! Ikaw yung mag-blind ba? Ikaw man-blind! Ay! Bitaw! Set up! Straight man! Look straight! Man! Bang! Ayaw! Yan! Ayaw na sa katawan! Isa pa, man! Layo man! Isa pa! Ay! Isa pa! Dito, man! Man, wag!